aga pulss on, pulss on, see on meie alus, sest et meie, meie sees on sisemine pulss südamel löökide näol, eks? See väga mõjutab meid kus juures, nii et kui sul on ikkagi, ma arvan, see, see temperamendi küsimus tuleb natuke sellest ka, et, et kuidas sul näiteks on vererõhk ja pulss. Et ma olen ise enda peal tähele pannud, et kui mul on nagu nii-öelda pulss üleval, eks, ega siis ma hakkan ka kiiremini näiteks mängima, eks siis ma ei taju tempot selliselt, kui ma tajun rahulikus olekus. Kui ma olen rahulikus olekus, mul on pulss on normaalse, siis ma nagu, siis ma suudan kontrollida näiteks tempot paremini. Ehk siis väga lihtne, lähed esinema, kui sul on ikka väga, ütleme, ettevalmistus ei ole võibolla kõige parem, tuleb närv sisse, pulss tõuseb, noh, ja siis juba teed ise hakkab tulema järjest üks probleem teise otsa. Et see pulss on meil loomulik osa, igasugune võnkumine on ju loodus loomulik osa. Aga see, kuidas me seda nüüd jaotame, see on nüüd konstrueerimine. See, mis me siin tunnis praegu teeme, see on komponeerimine. Ehitame. Nii, kas kellelgi on, on midagi juba näidata või küsida? Sellega läks, läks nüüd väga lihtsalt. Kui palju sa, kui palju te üldse tupleteid, kui palju sa, no, tead, mis on tuplet? Oled puhunud sellist mõistet. Kuidas sina kutsud seda muidu? Kuidas sa sellist asja, sellist rütmi kutsud nimetad? Triool. Mis asi? Triool. Triool, eks ju. Põhimõtteliselt tupletid ongi kõik need mitte kvadraatsed, ehk siis triool on üks tupletitest. Aga on sul veel ette tulnud mingisugused selliseid, selliseid asju, mis sa veel oled? Või on sul praegu see ainuke on sinna kolmene jaotus? Okei. Aga siis noh, ma alustame juba sellest, eks ju. See triool võib olla ka nüüd, see on nüüd kaheksandik, eks ju. Ta võib olla näiteks 16-ndik. Eks on näiteks, ta võib olla ka selline, et sul on siit kaks palki. Sellisel juhul, mis selle praegu, eks see on selge, mis selle nii-öelda väärtus on? Heli, väärtuslik väärtus. No millega, ühesõnaga, millega ta võrdub näiteks, kui see triool, kaheksandik triool? Ühega. Ühe, millega? Kaheksandikuga. Kas võrdub? Kui sa vaatad oma takti mõõtu. Veerandnoodi. Veerandnoodi, kõik see? Jah. Ja nüüd, kui ta oleks näiteks 16, mis sa arvad, mis ta siis oleks? Kui näiteks siin oleks praegu kaks palki. Siis ta peaks poolegi olema. Jah, eks siis see on ju 8. Ja nii ongi. Ja nii edasi. Ja ütleme sellest, aga kuidas oleks sellest kirjutada võimalik näiteks poole pikem? Ehk siis, kui see on nüüd veerandnoodi pikkune vältus, siis kuidas selle nii-öelda seda triooli teha nii, et oleks näiteks siis kahelöögiline, nii-öelda pool, üks kahendik vältus. Aga mõte loogiliselt, kui poole lühemaks läks see, et sa tegid kaheksandikud, tegid 16-ndikaks ja nüüd tahab teha poole pikemaks. Ma peaks siia punktid panema. Punkt, mis punkt tegi? Poole pikemaks. Ei ole päris nii. Mis tegi punkt? Eelmisest noodist. Ta teeb selle noodist, mis ta tale juurde paneb? Pool järgmisest noodist. Ühesõnaga, kui ma panen näiteks sellele veerand noodile praegu punkti, mis siis juhtub? Siis see läheb endast poole pikemaks. Kui sa ütled praegu, et ta läheb endast poole pikemaks, siis see muutuks selle loogika järgi praegu üks kahendik noodiks. Aga ma arvan, sa saad aru küll, mis on, aga praegu on see, et see just nimelt ikkagi selgita nüüd täpselt, mis ikkagi juhtub. Ma mõtla ise, kui pikaks see nood läheb, ma panen talle nüüd punkti otsa. Praegu ta on nüüd, eks see, ta on nüüd üks neljandik, ta on siis
võrdub sellest akti mõõdust praegu siis ühe löögiga, eks ju? Siis tuleb sellest noodist pool juurde. Jah, et tema enda vältusest, jah täpselt, et see ongi see vastus. Ja nüüd, kui sa sellele paneksid praegu nüüd, noh, nendele nagu punkti, see oleks nagu päris huvitav olukord. Ma isegi suudab praegu matemaatiliselt seda välja arutada, mis see täpselt on. Aga see annab seda, et sa tegelikult liidad igale noodile temast pool selle väärtuse otsa. Aga väga lihtne lahendus on see, et kui sa tahad, et see oleks nii-öelda, kui sa tahad, et see vältus läheks poole lühemaks, eks siis ütlen veerand vältusest reoolist saaks näiteks nagu 80 vältusest, siis sa pead ta tegema nii-öelda 16 reooliks ja nii edasi, kui sa paned 32 reool, siis ta võrdub 16 vältusega, eks ju. Ja vastupidi, kui sa tahad, et ta nüüd veerand vältusest kasvaks kaks korda suuremaks, eks siis üks kahendik, siis sa paned veerand noodid. Veerand, ja selleks kasutatakse nüüd sellist kahvlit, eks sa võib-olla oled ka näinud. Et lihtsalt kolm veerand nooti ja siis tõmbad sellise kahvli ja kolm peale. Ja nii käib tegelikult kõikide nüüd see loogika nüüd, kas sa nüüd kasutad siin näiteks kvintooli või sekstooli või setooli või siis nanooli, eks ju. Kuni sinna, ma ei tea, 11 ja olen igasugused, et siis see loogika käib samast lähtuvalt, see jaotus. Takid 1-4 ei klapi, ma nüüd vaatan. Mis mõttes? 3/4? Mul ühel käib 2. Ei peaks ju klapima. Üks löök. Ja siit tuleb kaks lööki, eks ju. No mis paus see on? See on 80 paus. Pool, poolteist ja üks. Aa, see oli punktiga noot, ma ei näinud seda. Jaa, see on punktiga noot, jah, klapib. Ja siin on sama, aata siin nüüd on küll, eks ju. Kui sa vaatad, siit jääb sul praegu midagi puudu, eks ju. See on lihtsalt sul ära jäänud, see on olnud, see on neile, jah. Ja siis on hästi nagu, kui see on olemas. Ma vaatan tagurpidi ja punkt oli nagu natuke selle joone sees. Jaa, jaa, jaa. Ega see ongi see, et sa neid, nagu öeldakse, ürikutest aru saada teine kord, kas seal on nüüd tingi plekk või on seal noodi kõik, siis tekibki segadust. Nii. Et noh, põhimõtteliselt sa võid nüüd järgnevatel kordadel, kui me nüüd jälle teeme midagi taolist, siis sa võid juba nüüd selle peal mõelda, eks ju, et sa võid näiteks kasutada nüüd näiteks nüüd trioole asemel ka sellist jaotust, et sul on näiteks kvintool, eks ju. Siis kvintooli puhul on nüüd on muidugi see, et sa pead nüüd teama, et kui sa nüüd on näiteks 80 kvintooli kasutus, siis 80 kvintooli on siis tegelikult kahe löögi pikkune. Ma mõtlen, et see on nüüd teema, mida tegelikult ma plaanin rääkida alles tegelikult järgmine õppeaasta. Ja seda ka võib-olla kõikid, et ma eeldan, et nad jõuavad just nimelt, ma eeldan neist nagu teiesugustest nagu muusikakooli lõpetanutest, et ma eeldan, et teie saad hakkada sellest nagu kiiremini aru. Siis tuleb kooli mingi päevi. Aga nüüd sa võid tõesti nüüd hakata mängima nüüd, et on olemas mitte ainult 80 triool, vaid on olemas 16 triool, on olemas veerand triool, miks on olemas ka tegelikult poolnoodi triool, eks ju. Mis arvad, kui palju, mis on vältus näiteks, kui ma paneksin praegu sulle nii-öelda 3/1 nooti, eks ju. Tõmban kahvli kokku ja panen kolm, mis nende kogu vältus võiks olla. Jälle väike loogika, eks ju. Neli. Ja täpselt, jah. Et siis neli, et kui sa näiteks kirjutad, sul on 4/4, siis sa saad panna näiteks 3/1 nooti, kahvli kui kokku, tap täiega. See tähendab seda, et sul on, tekib selline polürütme, kui sul on 4 on pulss, eks ju, sinna vastu kõrge. See on siis mingi 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2. Et see on selline päris huvitav rütme. Kriitiline mass juba asju valmis, et järgmine tund me teeme siis sellise refleksioonitunni. Hakkame neid nii-öelda maha mängima. 1,5 sa pead silmas mida?
tervet seda. Lööki. No vot. Ehk siis mille kohta sa näitad see? Ja, see on selles situatsioonis, ja. Ma rõhutan jälle, et just nimelt selles situatsioonis, eks, et selles taktimõõdus. Ja see on õige, see kokku annab. Sa oled kõik õigesti määratanud. Aga see on üks koviise. Sa mõtled, et see kõik kokku või? See kaks. Sest et see, need kaks annavad kokku selle, eks? Okei, ja siis see tähendab siin, et seda on kaks tükki, eks on pool. Eks siis kui nüüd see on pool, eks? See on veerand. See on see omakorda sellest veel pooleks, eks? See on veerand. Eks siis see on siis tegelikult... 75, 0,5. Jah, kokku. Jah, okei. Kuni võtta, jah. Ei oota, ühte on veel vaja. Aga ma soovitan sul siiski mõelda, jah, löökides võib ka alati mõelda, aga tegelikult mis tahan öelda, et näiteks kui ma nüüd muudaksin praegu siin takti mõõdus on näiteks 4/4, oletame näiteks 6/8, siis juhtub see, et sul enam ei ole löök, see on nii-öelda see üks löök, ei võrdu sul enam nii-öelda veerandmoodiga, et hakkab võrduma sellega, et siis sellest moodis saab nüüd nagu nii-öelda üks löök. Et ühesõnaga, sellepärast ma ei soovita väga sul niimoodi arvutada löökides, eriti kui sa praegu alustad sellel teemal. Ma soovitan ikkagi arvutada ikkagi harilikes murdudes, sest et see on absoluut igas situatsioonis. On sul seal 7/8, 120, 40, ma ei tea, 6, mis iganes, eks ju, puusalt tulistades. Et selles mõttes see parameeter ei ole muutunud. Aga, nagu ma enne vaatasin vahepeal seletsin ka, et see löök on takti mõõdu muutudes kohe muutub, just nimelt, kui sa muudad seda just nimetajalt. Kuniks sul on nimetaja 4, mis iganes, 5/4, 7/4, 12/4, 3/4, 2/4, siis on jah, sul see kogu aeg see, et löök on see veerandnoot ja see on pool löök, eks. Aga nii, kui me lähme näiteks mingisuguse muu, kus on nimetajaks näiteks 8, siis juba tähendab seda, et sul on löögi aluseks 8. Noot. On olemas ka takti mõõte kiirelt, kui võib olla näiteks 16. Võib olla näiteks, et sul on näiteks pool noot, et näiteks 3/2 selline takti või 4/2. Ja siis sellisel juhul on sul löögi aluseks nii-öelda siis see seest tühi varrega, et siis üks kahendik noot. Või see on sul, jah, ma enne sealt siin kirjutanud, et siin on ta sul näed kaks lööki, aga sellisel juhul, kui sul takti mõõte oleks näiteks oletame 3/2, siis oleks sul see noot oleks sul nagu selleks löögi aluseks. Ja selle pärast ei ole väga hea, et sa arvutad lenda ja. Mis see siis muruna oleks? Muruna, mis see oleks siis? Mis see on? Kui sa nüüd vaatad tabelit, kui ei ole meelde jäänud, siis sa saad siit vaadata ilust, et selline ilma varreta noot on nagu terve noot, ehk siis üks. Siis on juba nii-öelda pool noot, 1/2, eks ju. Need ei muutu. Ma tahan öelda seda, et alati selline noot on alati täis noot, see on alati pool noot, see on alati veerand noot, see on alati 16. noot, selline kolme lipuga, siis on alati siin on nad kokku tõmmatud, eks ju sinna need eraldi ka, millised on, millised. Kui on kolme lippuga noot kokku tõmmatud, on alati kolm palki, eks või on edasi, 4 lippuga 4 palki, 2 lippuga 2 palki. Aga võt need parameetrid ei muutu. Ehk siis, näita sulle natuke ette, et kui sa kõigelt määrad ära need siit tabelist, eks, et see on aina, kirjutabki see peale, et 1/8, 1/8, on ju, siis võtad ette 1/8, 1/8, 16, 16, 1/4, 1/2, 1/8, 1/16, sul tekib siin jada harilike murde ja siis hakkad kokku arutama, vaatad, mis hetkel sul see, oletame, kui sa nüüd oled pannud enda 4/4, siis mis hetkel sul see 4/4 on see harilikes murde, kes täis saab. Ja nii edasi. Või vastupidi, sa seda takti mõõtu ei pane aluses.
ja hakkad lihtsalt vaatama, arutama, mis vaatad, hakkad, siis on sulle aega otsustada üks, mis takkima see paneb ja mis hetkel sa nii-öelda selle kokku lugemise nii-öelda lõpetada, millal sa arvad, et, noh, et nüüd võiks olla seal loogiline koht. Et ma soovitan arutada harilika mõrgega ja nii nagu siin näidises on ka, et, on, et need siin, siin peal on vaata pandud. See sama, mida sa nüüd siin näiteks taktis näed, eks sa näed sinna, et mine. Üks neljandik annab kokku terve, eks annab kokku selle noodi välkuse. Või üks kahendik annab kokku terve. Või siin, eks ju. Siin on nüüd näiteks need, mis on niimoodi kokku tõmmatud palkidega, siis on siis neid ongi niimoodi grupeeritud, et eks siis 4/16, et ma ei ole siia enam panud, eks ju, et üks kohd, eks ju, eks ju, et see on niimoodi, et on, või näiteks siin, eks, nagu sa näed, trrrrt, siin on nüüd siis 16/64, ongi 16/64 pluss veerand paus, pluss 1/4, eks ju, pluss 1/2 paus. Ja annab see kokku terve. 4/4, eks siis 1. Okei, mul natuke sama. Jaa. Noh, ta ongi selline praktika käigus, nagu külge hakkav asi. Ja see ongi asja mõte. Et see ei ole praegu see, et sa mul järgmine tund tulevad ja tead, oled Tartu ilus. Et niigu nii sa oled juba Tartu ilus juba selle tunni lõpuks, aga see ongi mõte selleks, et me harjutame kogu aeg. Nii nagu lähed kehalise tunnis, hüppad üle selle kitse, võtka harjutus. Ja siis lõpuks sa enam ei mõtle nende asjade peale. Et sul juba ise enesest, et sa, sul, noh, nii nagu see korra tabeli peale mõtle, noh, enam. Et kuidas sa ei mõtle enam, kuidas sa siis 8/8 korda tead. Et sellega tekib ühel hetkel midagi tavalist, noh, see ilumus. Nii, sama hetkel. Kaigas. Kaigas, et on, palun nii juhtus. Need on nüüd erinevad noodid. Ei, erinevad noodid on sul juba kirjas. Aga erinevad eri vältused, jah. Näed, selle sa saad siit vaadata nüüd. Aa, meil on see leht ka veel. Jaa, näed. Avastasid oma kausta vahelt veel ja lehe. Nii, ja nüüd ongi see, et sinul on ühesõnaga neli erinevat. Ja need erinevad on sul see siin, eks? Sul on valikud, eks? Terve, pool, veerandnud, 8/16, 3/2, 6/4. Et siis... siin on ära näidatud ka, et mis moodi, nüüd 4/4 taktimat on see, tuletan meelde, et see on lihtsalt, see tähendab sama, see on ajalooline tähis. Et te teate, et kui te näete noodis, et kui te näete C, siis on tegelikult see sama, mis 4/4. Nii, ja siin on ilusti harilike murdade ka ära arutatud. Et esimene tegelikult etapp on praegu see, et te ei pea üldse sellele praegu sellele matemaatikale mõtlema, vaid te lihtsalt valite graafiliselt täiesti endale. Umbes, et mulle meeldib, kas või sellisel põhimõttel, mulle meeldib see ühe varega noot ja mulle meeldib see kahe lipuga noot. Aga neid peab olema neli, eks? Sul peab olema näiteks üks veerand noot, näiteks üks 16, 18 ja näiteks pool noot. Neli erinevat peab olema. Ja lihtsalt nüüd ja need paiguta nende nootidele nüüd, need vältused. Mingi... Jah. Aga ma pean mingi 4/4 panema siia. Ei pea. Tahangi seda öelda, et praegu me takti mõõduga tegelikult üldse ei tegele. Panen lihtsalt mingi... Jaa, lihtsalt praegu paned heli vältuse. Jaa, valid, no teen näite sulle. Võtad sulle esimene näiteks C noot, eks ju. Nii, ja ütleb, sa tahad sinna panna veerand noodi vältust. Vaatad ära, veerand noot on siin, eks ju, selline seest täis ja ühe varrega. Eks ju. Tarvid selle mustaks. Vars järgi. Ja ühe asja ma räägin veel ära selle, mis on nüüd natuke õige kirja asi. Ma võtan sulle vaikselt pärast kõvasti teistele ka. Et ühesõnaga see, mis pidi vars käib, on siis selline, et ütleme siis alates sellest keskmisest, eks siis alt lugedes me lugesime, kuidas me lugesime, eks 1, 2, 3, 4, 5, eks alt üles see taktioonet. Alates kolmandast, eks siis keskmisest taktioonest kirjutakse noodi varre, nii nagu sa siin näed, eks näed. Meil on siin kõik noodid on praegu sellest kolmandal joonel, kõik varred on alla. Et kõik, mis jäävad nüüd siit sellest keskmisest joonest allapoole, siis varred tehakse nii enda varred ülesse. Ehk siis noodi siit paremast ülesse. Ja alates nüüd siit
noodi vasakust küljest alla. Kõik, mis jääb siit kolmandast ülespoole, tulevad varred alla. See tuleb juba üles. See tuleb juba nii, et vars alla. Jah, tuleb. Ja. Aga kõik üle, mis siin praegu on, on vars ülesse. Okei. Okay. Mm-hmm. No nii, vaata nüüd sa seda nüüd ära ei kaota. Eendel kaaned. Ma mäletan, et sul oli eelmine kord ka väga hea töö. Aga see on sul, kus see nüüd on sul? Kodus. No, aga see, kui sa on, pane see kodune töö ka nüüd pärast sinna, kui sa leiad üles sinna, eks? Absoluutselt kõik, mis sa siin tunnis teed, palun veel kogu kokku. Ah, okei. Okay. Jaa. Kui selleni, et kui sa tõesti arvad, et... Ühesõnaga, lehtime kokku, et kui me oleme kõik inimesed, eks ju, kui sa tõesti arvad, et sul läheb see asi kaduma, aga ikkagi tehke palun need kaaned, pange siia vahele ja jätke, ma jätan nad siia kuskile, panen sahtlisse, aga nad on siin olemas. Eks, võtta järgmine kord ja tee kaaned värgiks ja võidad kaaned siia, et on mini. Jah, ka teha. Jah, aga sul on, kui sul on kodus, on kodus olnud sõnada? Ma mõtlen, et on, aga see ei ole. Kindel. Ühesõnaga, võtta ka see järgmine kord ja see, siis me näeme ka, mis sul on, mis sul ei ole. Mõni. Nii, aga on.